Hola, hoy me toca hablaros del aparato respiratorio. Comentaremos la exploración física del aparato respiratorio y algo comentaré de la espirometría. Venga, vamos a ello. Mirad, bueno, el aparato respiratorio ya sabéis, ¿no? Está constituido, digamos, por las vías aéreas, que son los bronquios y la tráquea, y luego los pulmones, ¿vale? Bueno, pues estas dos cosas, estas dos partes tienen importancia a la hora de la exploración. Porque os podéis imaginar, ¿no? Por un lado tenemos unas tuberías, que son las vías aéreas, y por otro lado tenemos el recipiente, que son los pulmones, que es donde tendrá lugar el intercambio de gases, ¿no? En los alveolos y tal y cual. Muy bien. Puede ocurrir que haya algún problema en las tuberías, que el aire tenga problemas para entrar y salir de los pulmones porque las tuberías sean estrechas, por ejemplo, ¿no? Bueno, esto es una de las causas de problemas serios, ya lo comentaré. O puede ocurrir que las tuberías más o menos estén bien, pero sean el recipiente, sean los pulmones, los que por una razón u otra pues tengan poca capacidad, estén rígidos, en fin, pueden haber problemas, digamos así, de una forma simplificada, en las vías aéreas o en los pulmones, en las capacidades del pulmón. Muy bien, mirad, empecemos por la exploración física. La exploración física, la exploración que hacemos los médicos así de una forma manual, digamos, con respecto al aparato respiratorio, básicamente se ciñe a la auscultación. Coger el fonendo, poner la boquilla en el tórax. Normalmente es más fácil oírlos en la espalda, os va poniendo el médico el fonendo en distintas zonas de la espalda para oír los ruidos respiratorios. Se hace a la persona que respire profundamente, y tú vas escuchando, poniendo el fonendo en las distintas zonas de la espalda, pues vas escuchando los ruidos. Siempre os dirá el médico que respiréis con la boca abierta. Es la mejor manera de verlo, que hagas respirar profundamente con la boca abierta, porque así el aire entra de una forma más suave, y no tiene las turbulencias que produce el que la introduzcas por la nariz. Entonces los ruidos que se oyen son más puros, y se ciñen exclusivamente a los ruidos realmente de los campos pulmonares. Allí pues, ¿qué se escucha? Cuando el aire entra y sale de una forma normal, pues escuchas lo que nosotros llamamos el murmullo vesicular, que es un ruido especial que te dice, vamos, que una vez lo conoces, pues te das cuenta de que el aire está entrando bien. Lo escuchas en los diferentes focos, en las puntas de los pulmones, en las partes centrales y en las bases, viendo si ventila bien cada una de estas zonas de los dos pulmones. Puedes oír, en lugar del murmullo vesicular normal, pues puedes oír pitidos, sibilancias, que llamamos nosotros, que es cuando, por la que sea, los bronquios o los bronquiolos son estrechos y producen un silbido, un ruido especial que se llama sibilancias. Puedes escuchar crepitaciones, que son como crujidos, cuando a lo mejor hay demasiado moco, o los alveolos se abren mal, pueden dar un sonido crepitante. Puedes escuchar lo que llamamos también estertores, que son ruidos también hidroaéreos, cuando hay líquido en el pulmón o en los alveolos. En fin, roncus, que son, pues eso, la palabra ya lo dice, ¿no? Como un ronquido, cuando el bronquio pues vuelve a estar estrecho y produce un ruido especial. En fin, hay diferentes sonidos que te pueden estar informando de que realmente pues, el flujo de aire o la dilatación de los bronquios no es correcto. Puedes escuchar un sonido muy débil, o sea, un murmullo vesicular, pero muy débil, por la razón que sea, porque puede haber unos problemas, por ejemplo, en la pleura, con lo cual, digamos, la transmisión de los sonidos es incorrecta, porque puede haber un derrame pleural o puede haber un neumotórax, que se llama, en fin, diferentes tipos de sonidos que te pueden estar informando con diferentes tipos de patologías. Como os podéis imaginar, escuchar el pulmón es todo un arte, entre comillas, ¿no? Como lo era escuchar el corazón. Es algo que se aprende no en los libros, sino que se aprende a base de coger el fonendo y escuchar muchos tórax de muchas personas. Es un problema, no un problema, es una cuestión de experiencia. Esta es la parte del médico que tiene de artesanía, ¿no? Dicen que la medicina pues es un oficio, es un arte, es una ciencia, desde luego, y sobre todo también es pues eso, una cuestión artesana casi, ¿no? Por el hecho de que estas cosas no se pueden aprender estudiando, se aprenden a base de mucha práctica y de tener buen oído. En fin, se trata de escuchar. Otra técnica también física es percutir, dar los golpecitos, se suelen dar también otra vez en la espalda o en los laterales, para escuchar pues cómo suena cuando golpeas, pum, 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 si suena hueco, si suena de un macizo, en fin. Son ruidos que una vez estás acostumbrados a oírlos, pues también te das cuenta. Por ejemplo, el sonido normal es un sonido que llamamos nosotros claro pulmonar, porque tiene pues un tono especial. Es que yo así oralmente, pues, pum, pum, ¿no? Es un sonido especial cuando golpeas. Si por ejemplo hay un derrame pleural,
digamos, o el pulmón está con una neumonía o hay alguna cosa más densa, pues el sonido ya no es tan hueco, por decirlo así, sino que suena más como macizo. Es el sonido mate, que se llama. Al percutir, pap, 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 suena mate. O, en fin, o suena cuando hay un sonido timpánico, es cuando hay demasiado aire, demasiado gas, un enfisema, en fin. Pueden haber distintos problemas que otra vez se traduzcan en ruidos distintos. Bueno, también es una exploración física simplemente medir el perímetro torácico, medir cuánto mide el tórax en inspiración y cuánto mide el tórax en expiración, para ver si las excursiones torácicas son las correctas en el momento de respirar. Pero bueno, insisto otra vez, básicamente la exploración física del aparato respiratorio se ciñe, en una exploración normal, a la auscultación, con todo lo que esto representa. Hay que escuchar bien los diferentes puntos de los dos pulmones. Bueno, a partir de ahí sacarás pues, las conclusiones que sean necesarias. Luego existe la exploración complementaria del aparato respiratorio, que por excelencia es la espirometría. La espirometría, pues alguna vez os la habrán hecho, y si no os lo han hecho nunca, pues estaría bien que una vez al menos os lo hicieran. Es la exploración esa que se hace con una máquina en la que tú soplas, como te hace soplar los Mossos de Escuadra o la Guardia Civil cuando vas en la carretera para ver si has bebido, ¿no? Pues es algo parecido, simplemente te ponen una boquilla, tú coges y soplas fuerte. Bueno, hay diferentes técnicas, ¿eh? Puedes hacer un soplido fuerte nada más y muy largo, o te pueden hacer soplar varias veces de forma normal para luego añadirle uno potente, depende de lo que el médico busque. Pero esta máquina lo que te hace es medir el aire que entra y sale, evidentemente, de tus pulmones. Y dan muchas medidas. Si alguna vez os han hecho alguna y habéis visto el resultado, veréis que pone muchas medidas. Pero fundamentalmente las principales son las siguientes. Por un lado, mirar la capacidad máxima, es decir, la cantidad máxima de aire que tú puedes movilizar en una respiración máxima. Es decir, tú coges y inspiras al máximo y luego soplas al máximo hasta que no puedas más. Bueno, pues aquí se mide cuántos litros de aire han entrado y han salido de tus pulmones. Esto es la capacidad vital, ¿eh? Es decir, mirar la capacidad máxima de aire que puedes expirar, ¿no? Vale, con esto estás midiendo, pues eso, la capacidad pulmonar. Si el pulmón es pequeño, por la razón que sea, o su capacidad es pequeña, o hay muchos bronquios obstruidos, o hay un derrame o algo que te impida que las excursiones respiratorias sean lo suficientemente amplias, pues evidentemente la capacidad pulmonar será más pequeña de lo normal, ¿eh? Otra cosa que se mide en esta espirometría, otra de las importantes que me interesa destacar, es lo que se llama el volumen expirado en el primer segundo. O sea, tú coges y cuando haces la expiración, lo haces lo más fuerte posible y se mide qué cantidad de aire ha salido en un segundo de esa expiración. Claro, esta técnica lo que te permite es mirar ya no tanto la capacidad, sino el flujo. O sea, el grueso de la tubería, por decirlo así. Si la tubería es suficientemente amplia, habrás expulsado en el primer segundo una gran cantidad de aire, prácticamente el 80% de todo el que tengas que expulsar. Si la tubería es pequeña, pues irá saliendo poco y en un segundo habrás expulsado pues poca cantidad de aire, ¿eh? Midiendo la cantidad total y midiendo la cantidad en el primer segundo, pues tú puedes sacar bastantes conclusiones. Y se da lo que se llaman los patrones. El resultado se mide, o sea, se ofrece en patrones respiratorios. Tú le puedes decir a una persona, mira, tienes el patrón normal después de una espirometría. Patrón normal quiere decir que tanto la capacidad como los flujos han sido correctos. Cuando te dicen que tienes un patrón obstructivo, lo que ocurre es lo siguiente. Se trata de que la capacidad más o menos ha podido ser normal, pero el flujo ha sido bajo. Mirad, es como si, por ejemplo, imaginaos que tienes un cubo de agua, ¿no? Un cubo que tiene, pues, 2 litros de capacidad, y abres un grifo para llenar el cubo. Bueno, si tú abres el grifo y el grifo tiene un buen chorro, harás ¡fum! Y ¡fum! Se llenará el cubo. La capacidad serán 2 litros. Y el tiempo que tarde en llenar será el flujo. Dirás, mira, como el grifo es suficiente, lo he llenado, pues, en 2 minutos. Muy bien, eso sería un patrón normal. Si resulta que tienes el mismo cubo, pero el grifo, cuando lo abres, echa un chorrito pequeño, la capacidad será igualmente 2 litros cuando lo tengas lleno. Seguirán siendo 2 litros, pero en lugar de haber tardado 2 minutos, habrás tardado, pues yo qué sé, pues 10 minutos. Lo cual te está diciendo que, la capacidad es normal, pero el flujo es bajo. Eso sería un patrón obstructivo. La tubería es estrecha. La capacidad está bien, pero la tubería es estrecha. Si por el contrario lo que tienes es un grifo normal, pero el cubo en lugar de 2 litros es un cubo de medio litro, pues evidentemente se llenará enseguida y dirás, bueno, el flujo es normal, pero el cubo es muy pequeño, la capacidad es pequeña, aunque el flujo sea normal. ¿Entendéis lo que quiero decir? Y si tienes las dos cosas pequeñas, pues tienes lo que se llama un patrón mixto, o un patrón combinado,
que es obstructivo y restrictivo. Porque bueno, no lo había dicho, pero cuando lo que tienes bajo es la capacidad, eso se le llama patrón restrictivo. En definitiva, para resumir, que no sé si lo he dicho claro, patrón obstructivo es la tubería la que está estrecha. Patrón restrictivo es la capacidad pulmonar, que es pequeña. Patrón mixto, pues las dos cosas, ¿eh? Y patrón normal, pues que las dos cosas están bien. Bueno, esto es a grandes rasgos, de una forma muy resumida, lo principal que te ofrece la espirometría, pero que ya es bastante, cuidado, luego se pueden mirar muchas otras cosas, pero con esto tienes bastante información de lo que está pasando en ese aparato respiratorio, en ese funcionamiento respiratorio del paciente al que estás estudiando. Luego existe otra técnica que a lo mejor también la habéis visto, que es la llamada el peak flow, que es simplemente con una maquinita más sencilla, soplar y te mide, digamos, la fuerza de salida de aire. Es una manera más sencilla, pero también bastante interesante de mirar es el flujo respiratorio, no las capacidades, sino el flujo. Esto se utiliza mucho pues, para el control de las personas asmáticas, las personas que tienen bronquitis, porque asma, bronquitis, aguda o crónica, ya no digo nada, ¿no? Enfisema, lo que los médicos llamamos EPOC, que quiere decir enfermedad pulmonar obstructiva crónica, estas enfermedades, asma, bronquitis, enfisema, pues se traducen en un patrón obstructivo. Otras enfermedades más raras, como pueda ser pues una panquipleuritis, como pueda ser una neumonía, como pueda ser un derrame pleural, se traducen en un patrón restrictivo. Y la verdad es que muchas veces las enfermedades lo que tienen es un patrón mixto, que no quiere decir que tenga que ser muy intenso, puede ser un patrón mixto relativamente pequeño, pero bueno, pero las dos medidas pueden salir alteradas. Esto es lo que se mide con la espirometría. Pues muy bien, no voy a decir mucho más, porque del aparato respiratorio, así a nivel de exploración sencilla, estas son las dos pruebas interesantes, una buena auscultación y una espirometría. Luego, evidentemente, como os podéis imaginar, pueden haber 1000 cosas más. Puedes hacer una radiografía, que no estaría nunca un poco de más, pero no hay que hacerla gratuitamente porque no dejan de ser radiaciones. Puedes hacer un TAC, puedes hacer 1000 exploraciones, una gasometría, que sería mirar los gases que hay en la sangre, pero todo eso ya lo comentaré al hablar de la analítica de sangre. Esto era lo que quería deciros sobre aparato respiratorio en una exploración médica pues relativamente normal, sin grandes complicaciones, lo que sería interesante en una revisión médico-deportiva en lo que a aparato respiratorio se refiere. Pues por hoy hemos acabado. Muchas gracias por vuestra atención como siempre. Hasta luego.